कोलकाता में विरोध मार्च के दौरान बढ़ा सियासी तनाव, टीएमसी ने बीजेपी समर्थकों पर लगाए गंभीर आरोप। पश्चिम बंगाल की राजनीति में एक बार फिर सियासी माहौल गर्म हो गया है। तृणमूल कांग्रेस यानी टीएमसी ने एक आधिकारिक सोशल मीडिया पोस्ट के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी के समर्थकों पर गंभीर आरोप लगाए हैं। यह मामला 11 वर्षीय बच्ची के कथित दुष्कर्म और हत्या की घटना को लेकर निकाले गए विरोध मार्च से जुड़ा है। टीएमसी का दावा है कि इस विरोध मार्च को कोलकाता हाई कोर्ट से अनुमति मिली थी। पार्टी के अनुसार विरोध प्रदर्शन के दौरान मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के आवास के पास कुछ लोगों ने हंगामा किया और उनकी सुरक्षा को लेकर भी चुनौतीपूर्ण स्थिति पैदा की। टीएमसी ने आरोप लगाया है कि बीजेपी समर्थकों ने विरोध मार्च में बाधा डालने की कोशिश की, पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ धक्का मुक्की की और महिला कार्यकर्ताओं के साथ भी अभद्र व्यवहार किया। पार्टी ने यह भी आरोप लगाया कि पूरे घटनाक्रम के दौरान पुलिस ने अपेक्षित कार्रवाई नहीं की और मूक दर्शक बनी रही। सोशल मीडिया पर साझा किए गए वीडियो में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी समर्थकों के बीच मौजूद दिखाई देती है और लोगों को संबोधित करती नजर आती है। हालांकि वीडियो से घटनाओं के सभी दावों की स्वतंत्र रूप से पुष्टि नहीं की जा सकती। टीएमसी ने अपने बयान में कहा है कि वह लोकतांत्रिक तरीके से विरोध जारी रखेगी और हिंसा की कड़ी निंदा करती है। वहीं इस मामले में भारतीय जनता पार्टी की ओर से इन आरोपों पर क्या आधिकारिक प्रतिक्रिया दी गई है, यह इस रिपोर्ट के प्रसारण तक सामने नहीं आई है। इसलिए आरोपों और जवाबों की आधिकारिक जांच तथा प्रशासनिक कार्रवाई का इंतजार किया जा रहा है। फिलहाल यह मामला पश्चिम बंगाल की राजनीति में चर्चा का विषय बना हुआ है और आने वाले दिनों में इस पर राजनीतिक बयानबाजी और तेज होने की संभावना है। Don't ask me question, okay? You ask Chief Minister. Just go out. This is not my subject. Go out. देखिए, हाई कोर्ट से परमिशन लेके ये रैली स्टूडेंट यूथ विंग ने किया था। सबको डेमोक्रेटिक राइट है। आर्टिकल 14, 19, 21. हाई कोर्ट अलाउड द रैली. And BJP goes from the morning. They came along with their 1,000 bikes to my house in the morning. And they without helmet threatened me in the morning. চিৎকার করেছে, আমাকে ভয় দেখিয়েছে। আমার বাড়ির সামনে ওরা পুলিশ দাঁড়িয়ে ছিল, এখানে এসবি দাঁড়িয়ে কে আসে নোট করে, প্রেসকেও ঢুকতে দেয় না এখন। এইখানেই বসে যাও। আর দেখুন, তুমি একটা সরকারে যদি এসেও থাকো, যেমন করে ওকে এসছো, সে তো আমরা সবাই জানি কি করে এসছো, কিন্তু তোমরা তো ভালো করে সরকার চালাও, ল অ্যান্ড অর্ডার মেনটেন করো, মানুষকে জাস্টিস দাও। হাইকোর্টের পারমিশন নিয়ে এমনিতে আমাদের কোথাও যেতে দিতে দেওয়া হচ্ছে না, হাউস অ্যারেস্টের মতো করে রেখেছে পুলিশ। এখানে আমাদের উপর ওয়াচ করছে, আর যেখানে মেয়েরা ধর্ষিতা হচ্ছে সেখানে পুলিশ ইজ নট অ্যাভেলেবেল। আমাদের হ্যান্ড মাইক কেড়ে নিয়েছে। কোর্ট পারমিশন দিয়েছিল হ্যান্ড মাইক নিয়ে যাওয়ার জন্য। সারা কালীঘাট এরিয়া থেকে গড়িয়া পর্যন্ত, বাড়িগঞ্জ ফাঁড়ি পর্যন্ত হাইকোর্ট যে পারমিশন দিয়েছিল হ্যান্ড মাইক অ্যালাউ করবার, সকাল 6টা থেকে ডিজে বানিয়েছে, ডিজে বাজিয়েছে, পুরো এলাকায় তাণ্ডব করেছে সকাল থেকে, আমার বাড়ি থেকে বালিগঞ্জ ফাঁড়ি পর্যন্ত। এবং ভাড়াটিয়া লুম্পেনদের গুন্ডাদের নিয়ে এসছে, মেয়েদের গায়ে যেভাবে হাত দিয়েছে। আমি তাদের রেস্কিউ করার জন্য গেটের বাইরে গেছিলাম, আমি দেখেছি প্রত্যেকের মাথায় রক্ত, মেয়েদের গাল থেকে শুরু করে, বুক থেকে শুরু করে, তাদের প্রাইভেট পার্টস থেকে শুরু করে, ছেলেদেরও মারা হয়েছে, মেয়েদেরও মারা হয়েছে। এত জঘন্যতম ঘটনা ঘটছে। এই পরিবর্তন কি বাংলার মানুষ চেয়েছিল? বাংলার মানুষ যদি পরিবর্তনই চেয়ে থাক, আমরা বলি শান্তি আসুক, স্বস্তি আসুক, ধর্ষণ কমুক, অত্যাচার কমুক, আমাদের কোর্টে গিয়ে পারমিশন নিতে হচ্ছে। ঠিক আছে, আমরা আইন মেনে চলি বলে কোর্টের পারমিশন নিয়ে মিছিল করতে গেছিল। আপনারা দেখেছেন তাণ্ডব করে কিভাবে সবাইকে পেটানো হয়েছে। তা সত্ত্বেও মিছিল করেছে ওরা, কিন্তু মিছিলের মধ্যে ঢুকে বিজেপি কর্মীরা আমাদের ছেলেমেয়েরা যাতে স্লোগান দিতে না পারে, যে রামের টাকা চুরি করে খায়, যারা প্রণামী বক্সের টাকা চুরি করে খায়, লজ্জা থাকা উচিত। তারা সেই রামের নামে স্লোগান দিয়ে
রামকে অবমাননা করছে। ওদেরকে 10টা আমি স্টেটে করতে বলবো দিয়েছে। রাম का नाम बदनाम ना करो। When High Court has given the permission, how do you allow the police? I am not blaming the BJP. I am blaming the police, the administration. You should have taken the moral responsibility so that peacefully they should have done the rally. But instead of that, what you have done, you allowed BJP people to set up tent stage, Yes. dais, Yes. microphone. You snatched our hand mic, though High Court giving the permission for hand mic, and you have beaten our workers. They are not able to go to the hospital. They have beaten the women. They have beaten the boys, girls, and senior persons. The message came to me that our IT cell chairman was out by them and she has been beaten. That's why I started to go to the spot to rescue her. If it is going on, where is the law? Totally lawlessness is going on. Even it is more than UP. The country people cannot imagine. The space people is also attacked. আমার মাথায় ইট আর ডিম মেরেছে। Everybody was attacked. When police knows there is a High Court order, how they violate the High Court order? It will be contempt of court. They are not able to give the protection for the peaceful, peace-loving people. Only they are doing the atrocities on our workers. We condemned it. আমরা ধিক্কার জানাই বিজেপিকে এবং তাদের দলদাসীদের যারা মানুষকে প্রোটেকশন দিতে পারে না, বারুইপুর প্রোটেকশন দিতে পারে না। কালকে বারুইপুরে প্রতিবাদীদের 50 জনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে আমি শুনেছি। দুর্গাপুরে মেয়ে ধর্ষিত হয়েছে, আদিবাসী মেয়ে। বর্ধমানে হয়েছে, ভগবানপুরে হয়েছে, পটাশপুরে হয়েছে, কুচবিহারে হয়েছে, আপনাদের বেহালা হয়েছে, কোথায় হয়নি, মালদায় হয়েছে। সারা বাংলা জুড়ে তাণ্ডব চলছে। In the meantime, within 2 months, more than 14 girls and women, including women, they have been raped, tortured. So many people are murdered. I will just appeal and request the government, please take care about the peaceful manner. You run the government with peaceful manner. Don't destroy the peace of the people, the peace-loving people. And you cannot control the tongue of the people and the democratic rights of the people to torture. You don't have the organization. You are bringing the lumpens. Nobody knows their address. The lumpens and along with police support. Why SB people are watching here? They are unofficial watching. One day I told them, if you want to do the job, you have withdrawn all the security from my house, then what is your role? To watch every day, only to see who are coming, who are going. Is it the police duty? They should not watch here unofficially. If they have the moral guards, they should do it officially. Instead of giving the protection to the people, in front of them, they are informing all of our program to BJP workers. And they are organizing the chor, dakat, lutera, and the criminals to attack us. I condemn this. दीदी, what's your reaction regarding पुलिस के सामने 22 एक महिला को उतार के मारा गया? पुलिस के सामने एक महिला को बाइक से उतार के मारा, क्या कहेंगे दीदी? Police ka atrocities is too much. What about the Ram Mandir part? Trust. Tell them to throw the dim to them. They have stopped midday meal, the egg. Children are not available. That egg, it is available only the BJP workers. They are looting it, misusing it to all the political parties. দিদি, হাইকোর্টের নির্দেশে আপনাদের যে মিছিল আসছিল সেখানে কিন্তু অন্য পার্টি বিজেপির একটা মিছিল আসছিল, একটা নয় একাধিক মিছিল, এবং সেটা পুলিশ কেন সেটা পুলিশ সেটা অ্যালাউ করলো কি? Because police have become the BJP organ, main organ. Now the IC of the police station have become the BJP president, block president, mandal president, and SP have become their district president. Total lawlessness is going on. I will appeal the media. They have violated the High Court order. We have a great respect for court. We don't violate the order, but they violate the order of the High Court. The police himself. Yes, we will file the contempt of court.
Thank you. যত বড়